Masinop, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB, membro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos, mga tugang ngayon aldaw nin Sabado, Nobyembre 15, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandara kulang mga bareta sa lado lokal. Presidente Ferdinand Marcos Jr. pinagpaplanuhan ang relokasyon kan mga residentes kan mga nasa coastal areas kan barangay Tubli, Karamoran, Catanduanes. PSWDO Albay ipigbusol ang propwestong ordinansa na ma-institutionalize sa Harmonized Comprehensive Provincial Child Abuse Prevention Program. Reporting as in response protocols kan mga opisyales kan eskwelahan dapat na maobserbaran sigun sa DepEd Albay. 45 paraoma, producers as in processors, nagatindir kang PMES Orientation Seminar kang probinsya. Sa lado nasyonal PBBM, day na alarma sa ibinunyag ni dating representante Saldico. Senator Sherwin Gatchalian nahadit na magamit sa mga salanggibo na video ni Saldico. Kampo ni Senador Bong Revilla pinahimutikan ang aligasyon na imbuelto siya sa anomalya kan flood control project. Senator Lacson sinabing daing kwenta ang video statement ni Congressman Saldico. Sa ibang nasyon, Ukraine nagbalos sa export terminals kan Russia. Para po sa sports, College of St. Benilde sinadiri na ang number 2 spot sa Group B kan NCAA Season 101. Yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pinagpaplanuhan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang relokasyon kan mga residentes kan mga nasa coastal areas kan barangay Tubli, Karamoran, Catanduanes. Sa sayang pagbisita, sinabi kaini na kaipuhan na mahanapan nin ibang lugar na harayo sa storm surge. Apera sa relief goods asin pinansyal na tabang, ipigpromisa man kan Presidente ang pagpapadara nin construction materials para sa mga nawaaran nin harong darakan Super Typhoon Uwan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ipigbusol kan Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO ang propwestong ordinansa na ma-institutionalized sa Harmonized Comprehensive Provincial Child Abuse Prevention Program. Sa ginibong 4th quarter joint meeting kan Provincial Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Their Children, asin kan Provincial Council for the Protection of Children, katakod ini kan mga pagpapakusog kang implementasyon kan Albay's Child Protection Policy, tangani masiguro ang karapatan asin kaligtasan kan mga kaakian sa probinsya. Sigun kay PSWDO Head Maria Vivian Sea, na ang lakdang maabot na mamantinir asin mapakusog ang proteksyon o protection mechanics sa grassroots level. Sa iya man na tinawanin doon na ang pagtuldok sa bayolensya sa mga kababaihan asin kaakian, kinakaipuhan ning koordinasyon kan mga responsibilidad asin consistent, coordinated action.
Pinagtawan doon ni DepEd Albay Representative Lope Lizano II na ang tulos na reporting as in response protocols kan mga opisyales kan eskwelahan ang kaipuhan na obserbaran sa pagkapot kan bullying as in peer abuse cases. Katakod ini kan kampanya kan Department of Education Schools Division Office of Albay sa pagprotehir kan mga estudyante laban sa pang-aabuso. Dagdag pa kan opisyal na ang biktima as in offending child dapat na mai-refer sa Child Protection Committee para sa counseling as in intervention. Apwera kay ini pwede man na magtaonin penalidad bilang reprimand o suspensyon kung kinakaipuhan. 45 parauma producers as in processors sa probinsya ng Albay ang nag-atindir kan PMES Orientation Seminar kang Camarines Sur Multipurpose Cooperative Legazpi Branch sa pakikipagkoordinar sa Albay Provincial Agricultural Office o APAO. Segun sa opisina na pinapamayuhan ni Provincial Agriculturist Cheryl Rebeta, maawat kan seminar na makapagtaoning dagdag na suporta sa mga paraoma sa pagpasiguro na ang asistensya kan gobyerno mantinidong accessible asin bako dipisil lalo na sa oras kang kalamidad. Maabot sa sobra 132 milyon pesos ang kantidad kan mga danyos na sinapar kan Camarines Norte matapos ang pagrapado kan bagyong Uwan. Sigun sa datos na ipinaluwas kan Camarines Norte Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, nasa sobra 35 mil na pamilya o sobra sa 128 mil man na mga individual ang naapektaran kan nasabing kalamidad. Alagad warang naitalaan na casualty, may 13 man na individual ang nalugadan. Mientras tanto, minabot naman sa 2,651 ang totally damaged houses, as in 15,875 naman ang bilang kan mga partially damaged na kaharungan. Nasa 1,150 family food packs o FFPs ang naipadara kan Department of Social Welfare and Development Bicol sa pakikipagkoordinar sa Philippine Air Force Tactical Operations Group 5 sa mga pamilyang naapektaran kang Super Typhoon Uwan sa Caramoan, Camarines Sur. Segun kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, kaibahan sa mga aerial relief operations ang Office of the Civil Defense Bicol, Philippine Army, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police as in Philippine Coast Guard, pati na ang gobyerno probinsyal kan Camarines Sur. Matrayumpong na arestar kan mga operatiba kan Ligao City Police Station ang sarong personang wanted sa pagbalgar kan Probation Law of 1976 sa ginibong operasyon kan pulisya 1:45 nin pagkahapon kan nakaaging aldaw sa Ligao City. Sigun sa hepatura na pinamamayuhan ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. na midbid ang akusado na si alias Danny na residente kan nasabing lugar. Arestado ang individual basado sa warrant of arrest na ipinaluwas kan Korte kan Nobyembre 7 taon 2025 dahilan sa pagbalgar kan mga kondisyon kan sa iyang probation. Gigibuhon sa Bakakay Albay ang pinakaenot na Christmas Night Market sa Disyembre. Sigun kay Bakakay Mayor Daniel Jose Bombales, bubuksan ini sa Disyembre 8 ngunya na taon alas 6:30 ng pagkabanggi sa Bakakay Municipal Hall. Dagdag pa kan alkalde ang aktibidad, mabida nin pailaw, musika, lokal na produkto asin mga food stalls. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalikan bareta alas 12. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi.
Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Heartprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Heartprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Heartprint sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Heartprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa.
Dahil naalarma o nagpanik si Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos akusaran ni dating Congressman Zaldico na sinugo niya ini sa 100 billion pesos na insertion sa 2025 national budget. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, padagos na ang trabaho kan presidente dahilan ta warang katotohanan ang akusasyon ni Ko. Sinabi ni Castro, nagsaditnaan mundo kan dating kongresista kaya nagigibo na ini nin kwento tangani madamay ang ibang tawo. Pinahimutikan man kan opisyal na pinaapudan kan presidente sa Malacañang ang security cluster dahil sa katunayan busy ini sa iyang mga aktibidad kasuhapon. Sinabi ni Castro na makangalas ang sinabi ni Ko dahilan ta nata pa kaipuhan na ikaag sa insertion ang 100 billion pesos kung pwede man sa naining maikaag mismo sa National Expenditure Program. Daing kwenta para kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang video statement ni dating Congressman Zaldico kung saan direkta kaining itinuro sina Pangulong Bongbong Marcos Jr. as in dating Speaker Martin Romualdez bilang promotor sa mga anomalyang flood control projects. Hagyat ni Lacson kay Ko para mapanindugan ang sa iyang pinagtataram na maghampang ini sa Senado asin panumpaan ang sa iyang pahayag. Dagdag pa niya na dipisil na tubunan tulos ang sinabi ni Ko dahilan ta kwento sa naini na maikukonsiderar dahilan tabako man under oath si Ko kang iniluwas ang video. Pig question man ni Lacson ang ibinulgar ni Ko kung nata sa BICAM pigsugo kan presidente ang pagsingit sa pondo kung pwede man sa nagibuhon ini sa National Expenditure Program. Lininaw man ni Lacson na daing niya pinagtatanggol ang presidente, alagad sinabi kaining aram niya ang proseso kan budget. Pinahimutikan kan kampo ni dating Senador Bong Revilla ang aligasyon sa iya ni former DPWH Yusek Roberto Bernardo manungod sa flood control kickback scheme. Sa iyang testimonya sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee, sinabi ni Bernardo na personal siyang naghatod nin 125 million pesos na kickback ni Revilla hali sa infrastructure projects kan DPWH. Nangapudan si Interior Secretary John Vic Remulla sa mga magurang na pagpagirumdum ang sainda o paggirumduman ang saindang mga aki na daing mag-iba sa mga gangster group na posibleng magkrear ning kararibukan katakod kan tulong aldaw na rally kan Iglesia ni Cristo o INC na mapuon sa Nobyembre 16. Nagpatanid ang opisyal na aarestaron ang si Isay man na magplano na magparibok. Sigun kay Remulla, pinagpamidbid ninda ang pangapudan kan INC para sa katotohanan, paninimbagan asin hostisya. Ang boses asin kuraho kan kada Pilipino, alagad mandato ninda ang mantiniron ang katrangkiluhan. Nainot na magpatanid si Remulla laban sa pagtiripon-tipon sa Mendiola asin sa palibot kan Malacañang na warang magkakanigong permit. Ang patanid kasunod naman kan nangyaring kariribukan sa Ayala Bridge asin Mendiola sa nangyaring anti-corruption rallies kan Setyembre 21. Ipigdoon ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na warang basehan ang pahayag na close si Presidente Bongbong Marcos kay dating Congressman Zaldico. Sigun kay Castro, wala siyang nahihiling na ebidensya o anumang palatandaan na close ang duwa. Tinawan linaw niya man na kung nagkakahuron man sina PBBM asin Ko, ini ang manungod sa nasa trabaho asin bako supisyente tangani sabiho na may pinag-ibahan sinda sa personal na antas. Dagdag pa ni Castro na daininda aram kung nata nagtataram si Ko nin kautikan, alagad posibleng ginibo ini tangani mailigtas ang sa diri. Naahadit si Senator Sherwin Gatchalian na posibleng magamit ni nagkapirang may personal na interest ang video na ipinaluwas si dating Congressman Zaldico kung saan tinuro niya si President Ferdinand Marcos Jr. na nagsugo na isingit ang 100 billion pesos sa 2025 national budget sa Bicameral Conference Committee. Nahadit si Gatchalian na magamit ang video na ini, lalo pang may nakalinyang hiro protesta sa mga masunod na aldaw. Apela kan senador sa publiko na mag-ingat asin pag-adala ng marhay ang nagluwas na video ni Ko dahil may mga nagsasabing posibleng artificial intelligence ini. Bareta sa ibang nasyon, nagbalos ang Ukraine sa pagpalayog nin drone na ang target ang oil infrastructure kan Russia. Tinamaan ninda ang pinakadakulang export terminals sa Novorossiysk
narani sa katubigan kan Black Sea. Idineklarar naman ni Mayor Andrei Kravchenko ang state of emergency dahil sa pag-ataking ini kung saan sinuspindir man ang gabos na oil experts activities sa Russia. Ipigbida man ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na ang ginamit ninda sa strike ang long-range Neptune cruise missiles. Sa bareta niya to sa lado ng sports, sinadiri na kang College of St. Benilde ang number 2 spot sa Group B matapos daugon ang Colegio de San Juan de Letran sa 80-74 sa second round na kang NCAA Season 101 Men's Basketball Tournament kasuhapon sa Philoil Center sa San Juan City. Nag-score si Ian Torres king 15 puntos sa pag-recover kang Blazers na nainot ng pagkadaog para itaas ang baraha sa 7-4. Nagdagdag si Justin Sanchez ning 14 markers kasunod ang 13 points ni John Mauel Morales para sa season 100 runner-up. Apesar kang pagkagana, dai naugma si Coach Charles Tew sa kawat kan sa iyang mga bataan. Naimbento ni na Dr. Anthony Antala asin pag-iriba sa Wake Forest Institute for Regenerative Medicine ang 3D printed organs. Ang nasabing imbensyon mga organs arog nin puso, kidney, lungs, skin, blood vessels asin iba pa na ginibo gamit ang 3D bioprinting technology. Gamit ang living cells nagigibo ini nin tunay na tissue kapareho kan tunay na organ nin tawo. Ang imbensyon bako plastic model alagad buhay na organ na pinagdisenyo tangani mag-function aron kan natural human organ. Istoryang naiiba. Para po sa satuyang special story, sarong high school gym teacher sa Maine, USA na nakakuakan sa iyang ikatulong Guinness World Record title matapos siyang makapag-shoot ng 1,516 three-pointer shot sa basketball sa laog sana ning sarong oras. Ang physical educator teacher na si Ryan Martin sa laog ning sarong oras nagbalo na magtira ning 1,683 na three-pointers kung sain 1,516 digdi ang nakalaog sa ring. Sigun kay Martin, target niya na maka 1,372 shots sana, alagad na lampasan niya ini ning 145 shots. Flashback. Ngunyan na aldaw, Nobyembre 15 taon 1895 na pendyente ang publication kan La Solidaridad ang radical asin reformist na dyaryo kan mga Pilipino dahilan kan kakulangan sa pondo. Ang dyaryo namukna kan Pebrero 15 taon 1889 sa Barcelona, Spain. Nagsilbi ini bilang principal organ kan propaganda movement sa halos 5 taon. Kaibahan sa mga nagkontribuyer sa dyaryo sina Marcelo H. Del Pilar bilang Plaridel, Jose Rizal bilang Laong Laan, Antonio Luna bilang Taga Ilog, Pedro Paterno asin iba pa. Isinunod ni Marcelo H. Del Pilar sa pamamaaram sa editorial an "We are persuaded that no sacrifices are too little to win the rights and the liberty of a nation that is oppressed by slavery." Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kaibahan ta po si Sir June Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran ka mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Sabangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas.